kuyambira mama uno tikhale tikupasirani sarane wa zimene zikuchitika mu mzinda wa Nzuzu pamene chipani cha UTM chikuchitisa convention yawo lero pa 17 November 2024. mukhale pompo pakuti palibe chimene ife sitikuziwisani kuzera kwa At Times tikhale tikupasirani china chilichonse pa channel ino ndipo umu ndimene zambira ku Nzuzu. Taonerani kuyankhula nawo tione anzathu athe kuthamanga nawo kuti mwina tithe kucheza nawo amenewa komano musayiwale kuona kuti ma delegates wo sadayambe kulowa mchipindamu ndipo akuti akamalowa adzaunika kuti ayi pano mwachitsanzo chitipa aliko anthu angati kenaka chitipa ilowe kenaka akatero ya tiyeni Karonga nayo Msanje Kasungu ilowe ndimene adzichitira kutanthauza kuti sikuti adzingoti ndi delegate basi kungolowa kapena kungoti basi poti ine akundidziwa kuti delegate kungodzikakamiza ayi chimene chachitika pano adziunika ndithu kuti ayi awa ndi akudowa awa ayute ma delegates tiyeni alowe chimodzimodzi atsogoleri azipani zina amene awayitana nawonso chimodzimodzi akhale ndithu akuwalandira malo ano kulowa mkatimu. Ndiye mwina munamva ndikucheza ndi Feston pacha kunena kuti ankauti alowa mkatimu even azipani zina akhala nawo chabe pa mwambo umenewo umene akhale akutsegulira ndimene atakhale nawo komano ikakwana nthawi yonena kuti akuvota ndiye kuti iwowa akhale ndithu akuona njira ina mmene angachitire. Nanena kuti ndaona olemekezeka Japi Muhango amene ali Vice President wa chipani cha DPP komanso Member of Parliament Brumbi North. Takulandirani. Tathokoza bwana. Tiyambire ponena kuti mwadzatani ku. Ndabwera kuno ngati kutumidwa andituma Professor Arthur Peter Mutharika mtsogoleri wa chipani cha DPP kuti ndisayimire kuno komanso kuyimira chipani. Ndiye tikadati kuti DPP ili pano. DPP yafika kuno ku convention ya UTM. DPP ku convention ya UTM. DPP yafika kuno ku Nzuzu ku convention ya chipani cha UTM. Wina kumudzi nkumadaba kuti kodi DPP ndi UTM ndamodzi. Pachizungu timati like minded. Anthu ofanana zochita. UTM ndi DPP zochita zofanana. Wonse musayiwale kuti paja UTM inachoka mu DPP momwemo. Choncho kuli ngati khola pita kwa mwana wake. Mwadi mufanana zochita. Muli serious kwambiri kwake zochita zofanana. Timakhulupirira mu democracy. 2017 ija timaona UTM yupanga zake, DPP yupanga zake. Lero muti mufanana zochita. Mwana akakulamba amatha kupanga zake tu. Inu lero muli mbambano kuti muli kwanoka. Kwa sababu mbambano mnasiyana zochitika tia zochita mbambano zofanana. Choncho ife tabwera kuno kwa mwana wathu. Moti pano zafanana zochitika nzofanana kwamba kali uzamba lero kwamba kali zitali zofanana koma malaya makuona nthawi mukusemphana mwana ndi bambo wake asakhala nyumba imodzi baka kale imafika nthawi amatha kusiyana mwana akajenga akambanga pake amakhala ndi mudzi wina ndiye mwana akakwati wamabwereraso makolo iyayi koma amatha kubwererana olo makolo amene kuti ayi mwana iwe bwera wakwati wankuti bwera kuno kunyumba ngati kubanja kuzikuvuta timatha kuyitanisa unena kwa basi munthu walola inde timakamuteka kuolola kuti kuno. Muli omasuka bwanji kudzakhala pa mwambo umene uwu ngati mtsogoleri wa chipani cha DPP kuno kuchigawo chakumpoto amene mukuyimira Professor Arthur Peter Mutharika? Ine ndinokondwa kwambiri kuti chipani chantuma kuno, that's on a serious note, kuti dzayimire chipani monga ndanena cha ife timakhulupirira mu democracy komanso achipani cha UTM anatitana kuti tizakhale nawo kuno ndiye chipani chanditumane kuti nzachiyimirire. Mukumbuke kuti ifeso tinali convention mu August achipani cha UTM anabwera mu unyinji wawo kuzakhala kusonkhana wa DPP wa convention. Choncho mukandanena ndife ofanana zochitika timayenderana. Choncho kubwera kwa ife kuno ndi chimodzi mopeleka uthenga nawo kuti chipani cha UTM ndife sikuti vosiyana ndife ofanana. Kapena muli pa mgwirizano iyayi koma kuti tikamati gwiza tonse ndife ogwirizana tu mgwiza mfunana kunena totunwaji ngati banja limodzi ngati mafamily ofanana zochitika timagwizana ndi kale kuti pali kusemphana kuli konse yayi nangasi ndafusa meneli ifa chakuti masiku awawa timene kuti miyezi iyi takuna ndi mthu mukugwira ntchito limodzi
mafunction muja kuyendera limodzi tikumaona so ngakhale hivi na afford kuna hawa pala Jabi apa pala Shehana kumuona so akula ena achipani cha UTM ali pambali pa kuti zikukhala bwanji anthu ande kuti basi limodzi chipani cha DPP ni chipani chotsutsa boma, chipani cha UTM chipani chotsutsa boma, chipani cha afford chipani chotsutsa boma. Ngati anthu amene tili like minded amene tili gulu limodzi tili mbali imodzi chipani chodzigwira so limodzi chonchi zimene kupanga pano gwira ntchito limodzi kutumikira Malawi mu umodzi wathu. Ground muiona bwanji kampeni tudziyamba kutsogolo ground ndabona bwino ground iso chafusa naso yayi inu nuka mutokona inu mwasamuka Malawi muno ngati mesa muno Malawi muli kulimba pa ground kulimba ife tolimba uka ground labona bwino ntchito akuti ilipo ya ntchito akuti ilipo ntchito ilipo hivi na boma panaona kuti yayi tikauma pa ground pompo ndangasala ndiutenga mwana takapasa anthu iwowacha abomawo sikutenga nawo mwana takapasa anthu akapasa anthu utenga ndi mafuta kusowa akauza anthu zimenezo akauza zoti happy kulibe akauza anthu zimenezo akauza kuti tikosana pange akauza anthu zimenezo ngokuti ya 15 trillion akauza anthu akauza cha kuti akukula ndama 15 trillion kumeza pita sizu tiwika mwana takauza anthu zimenezo tiye tikomana ukani kumaka tione kutenga mwana takapasa anthu iwo zoti anthu akulepa gula maruwa lero atakauza anthu zimenezo zoti anthu akatika kudya akutepa kula fertilizer wa 4000 akauza zimenezo atiye kumana ukani konko vuno ndana kuti azathu ya utenga kuti akauza anthu waje alibe chifukwa kani wapanga misonkhano angopanga malo amozi modzi inu mupanga misonkhano ife tupanga pano positi pano UTM ndi pano DPP ndi pano ife songa tupanga pano bwino fari kutenga waza tinawo chiso tonda uziziwa msonkhano umene waukulu wa chipani cha UTM ukachitika ukhala wofunikira bwanji pa ntchito ochita kampeni ndi umene utapange shape tsogolo la dziko lino tikukhulupirira kuti UTM ikapanga convention yabwino asankha atsogoleri bwino ngati zipani zotsutsa boma timalankhulana tifuna tizigwirizana cholinga choti taphule Malawi pa mavuto amene akumana nawo lerolo. This is on a very serious note. It is the wish of zipani zotsutsa kuti tiaphule Malawi pa moto umene akumana nawo lero lino. Malawi zaka 4 zapitazi akumana ni mavuto ochuluka kwambiri. Since mina Malawi ngayembekezera yayi. Malawi amene angana avotera pa Congress ndi alliance anali ndi chikhulupiriro chikulu kwambiri kuti mwina dziko lipita kutsogolo. Koma zimene aona Malawi zodabwitsa. Ndikunena lero kuti tibwere muno muzuzu muno ndikuti takunda kumizira mafuta kuti kafune mafuta. Malawi sakafuna dziko ngati longa dziko lotero ngati kuti afuna dziko labwino. Chonje nditi kupira kuti UTM ikatuka mu convention ndi mphamvu zabwino asangatsogolera bwino DPP iluko UDF iluko afford iluko ndikupira kuti takhala napasi muno bwino nuka mtsiro kuti Malawi tingapulumutsa bwanji mafuta kuma nawo tsogolo la dziko lino likhala bwino. Chabwino koma so mwina funso lomaliza msana choke pano ndionena kuti umene mukuyenda limodzi chonje ndino MP itwe inde kudira kwanu koso kukozo kapezeka so kuli munthu wa chipani cha UTM anafuna ayimire pamene pasi pali moto alipo kali tu alipo kali ndi democracy democracy ni mpikisano kukhala ugadabuzana inde democracy yo mpira simia timu imodzi mpira mia matimu ambiri mwamva Super League muli Bullets muli Wanderers muli Jani ozali muti the best player the best team imawina nde ukonsiswa ife aliko kali osewo alipa ground pop mumamwe amadzili modzi bwino so ndi alipo simba mumapasana moto zapro bwino bwana badzi bamba kupasana muno madzi obachi meneko tathokoza kwambiri koma mwati lero ino ajapi ndi a UTM kumayankhula mamodzi kwambiri lero kwamba kale amala akukhulupirani ndithu inde chifa ngasi ndaije muka ndakuza nikuti zaka zinayi UTM tu inabata kuchokera mu DPP choncho palibe fo chonera kuti DPP ziyuti pasalankulirane yayi ndiso bwino munivesa muno bwino UTM inachoka mu DPP choncho palibe chifukwa choti UTM ndi DPP tsalankulirane UTM ndi anatu ife timatero ndi anatu kholo ni mwana wake sasi yana yayi ndathokoza kwambiri izongo kwambiri amene ndi Japi Muhango amene
ali vice president wa chipani cha DPP akuti iwo abwera kuno kuyimira a professor Arthur Peter Mutharika amene ali mtsogoleri wa chipani cha DPP, ndipo abwera kuti adzayimire iwowa komanso kutenga kuti iwowa ndi amene nthu ali DPP moti panopa akuti DPP ili malo ano. Musayiwale kuona kuti kuna kuti kubwera azipani osiyanasiyana taona DPP ndi amenewo, komanso tikuyembekeza kuti azipani zinaso nawo akhala kufika malo ano kuona kuti mwina akhale nawo pamwambo umenewu, mwambo ndithu makamaka convention imene ya chipani cha UTM. Mainga ndi programu ndiye kuti nthawi upita patsogolo ndithu kumbuyoku kuona kuti yayi bwezi mwina mwakaitiri patali ndithu komano mwina timve ndithu kodi anthu amenewa zikhale motani komanso nthawi yakoza motani. Musayiwale kuona kuti madelegates akabwera pano adzibwera nthu pa mabasi yawo nimene ayendera pali ena achoka ku Chikwawa uko ayenda pa basi yawo ndeti akamafika basi afike pa khomo paja kenaka awuze tilowani zikatere ndiye kuti mkulowa ndithu mkatimu tinanena kuti mkatimu ndithu ndi malo ochepa mipando ayiyandikitsa kwambiri zone kuti munthu ukakhala pasi kuti mwenso udzukenso upite kunja ndiye kuti upereka bize kwambiri angakhale kuti space yona kuti tikhozowa mkati mwife kumakajambula izizi sitingathe kuyipeza chifukwa chakuti ndi malo ochepa komano chachikulu kwambiri nchonena kuti convention imeneyi ichitike chifukwa chakuti ndi zimene makamaka otsala chipani cha UTM akudikira. Mainga ndi program manena pano Feston Malekezo kuona kuti mtsogoleri wa chipani cha UTM iwowa ndi Dr. Michael Usi akuena kuti abwere malo ano kuti adzapereke keynote address kapena kuti kuyankhula kwa otsatira chipani cha UTM. Ndiyeno pofika pano sitidaone komanso mwina sitinganene okhawo angakhale amene akupusana ena ngati mwina mwake Dr. Kabambe kuli Akambala komanso kuli Patricia Kaliati pa utsogoleri anthu amene wawa sitidaone akufika malo ano. Akafika iyayi tione kuti kodi zikhale motani kapena kuti kodi atiyankhule motani komano akwene nthu afike malo ano. Ndinena kuti kuno sindekha ndi Feston Malekezo amene nthu tikuma chitira limodzi analysis yathu pano. Feston nali ndi amuhango pano mwina sunamve koma amene amatitsatira pa wireless komanso pakanema amva akunena kuti iwo amuhangowa abwera chifukwa chakuti UTM ndi vana wawo adatuka mnyumba pano abwereranso. Mwakaona bwana kwene saunama chifukwa tikatsatira kumene kukuchokera UTM ndi ku DPP mwina tingubwerera mbuyo pang'ono kungopereka chithunzithunzi kuti UTM inayamba bwanji. Mukumbukira inu 2018 pamene no tinayamba kumva za Chilema movement chama 2018 umo Achilema anali ya DPP, anali vice president wa DPP toka 2014 pansi pa Peter Mutharika. So tikuyandikira chama 2017 mu pamene tinayamba kuona zitopotopo zijatema kamba zizoti yakumpanga sideline vice president zoterozo kena kuno pamene timazamva zoti akumakhangati is breaking away. Is breaking away. I think pamene tinayamba kuona chidani chamundale chikukulira pakati pa Achilema ndi Mutharika. Kenaka tikulowa no 2018 kuti tasanja kachimodzi kuti pite kuchisankho pamene amapanga no fomu wati code Chilema movement ndi mmene munali manja akaliati munali manja amasangwi asaonda anali mmenemo onsewa kunali kuzikonzekeresa kuti bwanji tizapikisane ngati chipani. Ndentha imeneyo nkunena kuti UTM abisana tisanazodukha UTM tingangozoza movement then pamene timamva zoti ayi khangati anthu akufuna kupanga register chipani pamene kumabwera no UTM United Transformation Movement. Ndimakumbukira anthu ameneyo inafika mpaka ku court nkhani imene chifukwa atapita kukalembesa ankakaniza komano ndikuchoka ku background yoti wachoka kuchani ku DPP. So it means kuti anthu osana ndachulwa chama choka nawo kuti ku DPP pamene timaona no yakupita ku court komano tifati bange register ndipo ali ma bottlenecks ochuluka nanga si vice wako
kukhala akugalukira akugalukira afuna apange zoti apange zake you know. I remember that time wana kuti ADPP asala pang'ono panga convention sonkhano waukulu achilimana bwera powera kunena kuti ine sinkayimako ine sinikapanga contest for any position at that time pamene timaona kuti akhangati mkulu is eyeing for a party kena kuno pamene imafika July 2018 akuti ifeyo ti anapanga launch kuti official eno idzadziwika kuli UTM tizayima pachisankho ndi zina zoterozo so mongo gwidizana kapena mongo phera mphongo pa zimene amakamba amuhango pano kuti aonga ndi ana athu mwina ndi anawo inde komano kumene akuchokera akuti mwana akapulukira kupulukira mwakudziwa kuti wapulukira kuti wapuvya ndakuti chipenchiyo chiniki mwana kauti wapuvya kuti wapulukira akuti amatha kumuona abwera mwana wanga ali mene amafotokozera kuti ande kuti ayute mata abwera ngati ana akutero koma kuti sikuti ali wa DPP koma kuti akuti akuchita zofanana akutero ndikuti mwina akulingalira za ma alliance amene timakamba mkutheka chifukwa they are inevitable tamvapo kuna kuti olomene zili pakadali pano ndale zathu potengera ndi system imene tikuyuza pakadali pano sati yambuyo ja first past the post pano pameza 50+1 yeti kuti munthu upeze mavoto onsewo kwina ulimbe ndithu njamuna ndithu so ma alliances yawa ali inevitable muna chizungu tagwisa ntchito moti sunga wapewe komano pakadali pano I think amene akuyang'ana maso wawo azipaniwa ndinkhanena kuti kodi tingapite kuti tigwirizane ni ndani so kutheka mwina akungoti pasa kahinti kuti mwina kutheka anzathu a red awa ndi a blue mwina kupanga zoti ngozakhala limodzi kutsogolo zitha kutheka chifukwa chona kuti anzathu a UTM roots awo ndakomweko ku DPP so mkuyankhula kwa amuhango mwina akuthandiza zimenezo amati palibe permanent enemy in politics mundale kuti tikozoti mamene ndiona mawa kutengera kuti Feston ikoniye takhati kwenda misonkhano ya zipani za DPP komanso UTM nthawi ijayi asa limodzi kuti lero tikozomena kuti atumayankhula one language ndale tu ndale nzosekesa nakumvani pang'ono mukamba zona kuti kodi macheza limodzi maseka limodzi ndale ndi zosangalatsa kwambiri chifukwa inu zimene zakhala zochitika pakadali pano kuna kuti Mutharika ndiyambe nda Mutharika ankakamba he was very bitter you know he was very bitter ndi Achilima atapanga breakaway chisankho chachitika 2020 ankanena misonkhano anandibera mavuto yanga 1 million he was very bitter komano lately he has been very soft kuna kuti manali mwana wanga nantenga ndekha ku private sector kumbweresa kundale so now we are seeing ka softness ndithu towards UTM mayankhulidwe wawo so inde anthu amatha kuyambana koma kundaleko zimakhala zinthu zodabwisa kwambiri chifukwa taonako anthu akusintha makaka una kuti akoma ino zo ukambangani mene ndaonawo awo sasanga amene Kenneth Sanga ndo omwewe si aja timava kuti adali kwa Nankhumwa ndi pano sali pachasana chedu etu anangopita ngati dzulo patangotha masiku awiri atatu tikumva kuti abweresa tikhuza kuyankhula nawo amenewa titha kuyankhula nawo amene ndiwadziwa ndasanga ndipo nthawi imeneyo tidawaona nthawi nakenso kuti adapita diku kwa Nankhumwa koma lino taona kuti ali kuno lero taona abwera limodzi amene mutawafunsa kuti chinachitika njani tikambe nawo chinachitika njani kuti tinakuonani kwa Nankhumwa nthawi pang'ono mabwereraso chinavuta njani I think alongosole chabwino Kenneth Sanga nimafuna kuti amalaya kutserimwe bwino ndinudi asanga inuwe kapenda unamuona kwika Kenneth Sanga ene muli kuno kumzuzu kuno muli DPP amene muli UTM ndine wa DPP mese mudali kwa uje kwa Nankhumwa ine ndine wa DPP mukana kuti muli kwa Nankhumwa ndine wa DPP
iya mukana zoti munali kwana nkhumwa ndikukana ndine wa aya sanga iya tata wa DPP asanga mukana mudali kwana nkhumwa ine ndikukana ndine wa DPP weni wa DPP mukudziwa kuti amalaya matsatira kwambiri nde zoti munali kwana nkhumwa iya nzabodza ndine wa DPP iya nzabodza ineyo ndine wa DPP samu muyankha mwandale iya iso palibe ndale ine wa DPP vomerezani kuti chani mudali kwana nkhumwa ndiye mudabwerako iya mwina kuja kuti ine ndine wa DPP muvomereza simuvomereza iya sindivomera ndine wa DPP ine samu koma sanga timakuonani tikukwana kuti mudali sodu governor wa chipani cha nankhu anapangapo masankho wanje lero ndiye mbwere pa anapangapo masankho wanje izi mukuyankhulira sanga inde nanga chinapitapo masankho chipani chimene kuti mpaka asankhe governor chani chake sanapange zo mudangodzipereka nthawi imeneyi ndine wa DPP samu tiye tikambe za DPP panopa tikambe za DPP msatero koma kwambiri kwa you are taking Malawians for granted no not at all I respect Malawi basi munali ku DPP mkupita kwana nkhumwa 2 minutes bweso DPP basi kungokanga ndi yankhe osati za DPP za PDP zo koma ndi yankhe kuti kumakhala ufulu woti wa association woti uthakulo wa chipani china chilichonse koma ine inu mukudziwa long as serving member wa DPP ndikudziwani kuti inu mudali governor wa chipani cha DPP kwa zaka 7 nthawi ijayi DPP isali mboma inu munakhala governor timakumbukira ndithu ndalowaso mboma mwalowaso mboma munakhala governor 7 years kenaka anakutumani kupita ku Mozambique ku Nairobi kuti imeche dai thank you dai mwana wanga wagwira ntchito iya kaone umoyo wina osati thank you nawe so zikaendera ngaimo tambendera kunjako koma kuti nanga si a president amakhala ndi prerogative yokusankha munthu iwe pitapo iwe katumikireko apa osati kuti mpaka na akapange thank you ife timagwira ntchito ya chipani mochikonda chipanicho mokonda sosogoleri wake wa Professor Peter Mutharika ndiye nthawi ija mudapita ku chipani cha nankhumwa mudangopulukira chabe kuti mudangopulukira iya yosati sokupulukira koma kuti ineyo mudagona kugona maso ine nikagone ngope yogona ndi Amalawi afuna akutsateni bwinobwino andisate tatiye tikhaye chonchi tikhale chonchi mudangopulukira kupita ku chipani cha nankhumwa napite kumene kucha iya mudapita iya ndopita kuti tikakuona lero mupanga mukumana ndi ngati ka committee kuno ku north inu ndinu makhanga ndi mtsogoleri wa nankhumwa taimene chimene chinachitika nchakuti nthawi imene ijayo nkuti anankhumwa aja ali mu DPP ndiye ndiye pamene tinkadziwano kuti anankhumwa akuchoka ku DPP ife tinabwerera kukhala so wa DPP chabwino kuno muli kwa UTM kuno msonkhano wako amaka convention ya UTM chakusangalatsani bwanji bwera malo ano ndife osangalala chifukwa ngati mukumbukira titapanga convention yathu ku Blantyre mu August anzathu a UTM anabwera tinali nawo kukomesa kuja ndiwo atatipempha kuti tikhale nawo pa convention yawo taona kuti ndi chinthu chabwino rende nkukankhana ndiye taona kuti nafeso tibwezere zabwino zimene anzathu anatipanga pobwera uzakhala nawo ku convention yathu kukomesa mu August ndiye kuyambira pano chitsogolo ndanzano amenewa awa ndi anzathu ndipo zakusogolo sitingakambe izo nzakuluakulu tiziona nangasizi izi ndi ndale koma kantima kokuya basi palibe kanafufutika kwa anzathu ayuti aya palibe chokuya tiyo chakwira chikwa chake andali ni mmene mulili kuti mathamwina make lero mwina kuloza na chala mawa basi kuhagana zitakutheka pandale palibe permanent kapena kuti mdani wa miyaya palibe lero akhoza kukhala mdani wako mawa mtakudyera sima mbale imodzi ndale ndimene zimakhalira no permanent enmity no permanent friendship kumudzi kumkaima kuno kumzuzu mkaima inde ndafusa limene fusani mukampeza kumene ukandidate winaso wa UTM udafuna imeso inde ino DPP wa UTM afuna hino meneko kwambiri
mukagwirana chanza kwa basi amene munthu osamankha za pano to kumayankha kuti anthu andione pano. ayi ndipita ndikayima wa UTM akayime, wa Afford akayime, kaya chipani chanji chikayime, amene wawinayo tosefe akhala MP wathu. Ndathokoza kwambiri. Ndithu bwana. Ndathokoza Asanga. Zikomo kwambiri. Ayi Asanga anakhalapo governor wa chipani cha DPP kera kadapita kunja zitatero nkubwerera ku chipani cha makamaka adapita ku chipani cha Nankhumwa komano apa akukana kuti ayi sadatero komano ife takhatu kuwaona ndithu kuti amathamanga nthawi imeneyo kena kadango kuti ayi khaba pezati zasintha zinthu. Chipani cha Frank Tumpare mwene fumbo NDP nawo afika malo ano ndamene mukuwaona apa ausekererana ndi a DPP kumasekererana ndithu koma chimenechi ni chipani cha makamaka cha Frank mwene fumbo ali pano ndithu. Tikheti kucheza ndi one of them pompa tafika ni pano inuso tabwera ni hapa. Aha, muime cha pamene yes. Ichi ndi chipani cha Afford, awa ndi chipani cha NDP. Akufika pano ahagana amene wawawa ndakunena kuti ayi atakumanaso mudali limodzi tidali limodzi basi kana ikuche basi kusinda komanso tili limodzi mukaona linthumbwi lazadza ndiye kuti pali chinthu china chake pamene. Tiyambire dzina ndikundani. Zina ndine David Bota ondinyadira amati Katundu Muzito. Udindo ucha kuchipani ichi. Ineyo ndi VP administration kuchipani cha NDP. Ndino vice president ndino. Yes. Aha. Ukuyankhula ndi munthu wankulu pompa. Yes. Koma anthu amene achinali ndi munthu wankulu. Usinokhala uli ndi munthu wankulu. Kodi we Sam umakonda uchefya bwana. Sinokuchepshana. Uko mubanja tsoko. Ine ndili bwino. Sam muli bwanji? Ndili bwino. Dzina liti? Ine ndine Ernest. Chiwanga chakumira kondola. Chiwanga chakumira. Chiwanga chakumira. Chimbwino kuli yako. Adarubisa. Dzina liti? Amini udindo uchi? Udindo National Director of Political Affairs wa Afford. Oho. Simdali limodzi ndino. Ananga usi. Wankulu ndino? Ideka. Si anasiya kholo apa kukwatira kwakhala pacha. Nthawi zonse mwana akakwatira timampasa munda ka. Ndaba samunda. Akafase ndi munda pambati pacha. Munena? Awa anakwatira. Kwatira ndebweyo. Ndinali noti usakhale nyumba ya kholo. Chifukwa amwene fumbo. Ndi achihana. Anakhapo limodzi. Yosati kukhala limodzi. Mwene fumbo anali MP woyamba muchipani cha Afford. MP anauyambira ku Afford. Sanapese konse kuchipani kwina. 1999 pamene mwene fumbo amabwera kuchoka kwa Kishombe Macmillan Kishombe ona Macmillan Kishombe mzimu wawo semutendere mpamene amabwera Frank mwene fumbo kunali ma primaries mwene fumbo ndikuwina ndikukhala MP wa 1999 wa chipani cha Afford. Tumpale mwene fumbo atakhala chipani cha Afford anakhala MP kawiri 1994 to 1999 to 2004 analuza anakalowa naye sapo zipani zina sanawine anawina pa independent I think wakhala matemu atatu sanawine poso pa chipani china apart from Afford fa yake kuti ni mwana wacho andisanga upezeso muchipani china kokha tabwera kwa Afford akunamba mwaivangani uyu akunamba sizinachitikepo bava akuti adawinapo amwene fumbo adawinapo komano pa chipani cha Afford chokha mwaivangani adawinapo pa chipani cha Afford anazawina pa independent. Alright? Pano tikunena pano awina pa NDP. Awawa akondowe ndi ife ndi munthu mmodzi chifukwa tapezeka malo amodzi. Malo amodzi amene ndikunena tonsefe tili ku opposition. And tikakhala kuno ku opposition pafunika kuti tionesese kwambiri zochitika zathu. Ncholinga choti tipeze mpata
owa chosamo Malawi muziphinjo zimene akupezana nazo pano. So kaya Kondowe awina pa Ford ngati MP, ine ndiwina pa NDP ngati NDP, zilibe kanthu. Koma chimene tikufuna zimene Amalawi akumana nazo panopo achokemo, and amene angachosemo ndi ife amene pano tili ku opposition, fuka amene akulamula anali ku opposition. Nde kuno kwa kutumani Kuno atitana akuitana. Yes. Nde mwayimira Mwenefumbo. Ineyo ndayimira Honorable Frank Mwenefumbo, president wanga wa chipani cha NDP, komanso chipani cha NDP chonse chili pano lerole. Nde izizi kuzaonetsa kuti mulipo? Yes. Mmene wavalira nzangayo akuonesa. Awati madziwa kale. Yes. Nanga sino bwera kumene? Yes. Mndale. Mndale kuti politics chipani chifuna kumene. Yeah, chipani chikhoza kubwera kumene. Koma iweyo Samu ungaliuze ziko kuti bota wabwera kumene mundale. Yeah, tukambaza chipani. Inokuti kuti nene sifa cha bota. Yes. Koma fodi chipani chichi. Chimene mwati Mwenefumbo ndamene akutumani. Mwenefumbo ali ku opposition? Yes, chipani cha NDP. Chipani cha NDP ndi cha opposition. Chipani cha NDP si chikulamula boma. Chipani cha NDP president wake si president wa zikwa. Ino akutumani ndani? Honorable Enoch Kamzingeni chakufa Chihana. Dazi zanga tilipo 5. Kodi UTPP kubana. Amene kugwetu kuti mukubana. Kuti limodzi? UTM ngati mukuziwa. Ngati ndi afford. UTM sanapite ku chisango cha 2019. Zipani zonse zosusa bomba including MCP tinakhala pansi. Koma anayamba kuthotokako. Ndiye mgwirizano unasalira afford ndi UTM. UTM ife ndi chibale. Tinganene kuti chifukwa choti afford chipani chachikulu ku UTM tinachita kubereka mwana toka ndi kumusapota mtsogoleri SKC mzimu wake wose mumtendere oti ife tiyenda nawo koma vuto pa mtendere tipita nawo. The 2019 ife tinayenda ndi UTM. Afford UTM basi panalibe chipani china. Ena amene amajoina madzajoina kumbuyo titapanga kale mgwirizano. Kuchoka apopo mgwirizano jasunate 2020 tinapitanso mu mgwirizano limodzi ndi MCP ndikutenga bomba ilili limene uchedwa tonse. Andi zina la tonse ine ndikuliziwa kumene ndinachokera. Fana lipo pamene tingapanga mgwirizano. Ndiye titachoka pamene popo. 2020 tawina. Tinaona kuti ukuku bomba sisi kuyenda, tinaona is serious. Tisocheresana. Ndiye tinabwerera. Ndiye UTM tikuyenda limodzi, DPP tikuyenda limodzi. PP tikuyenda limodzi, UDF tikuyenda limodzi. Ndife anthu amodzi. So vantu ndi pamene tikumva so tanzatu naosa utenda kuti opposition tende limodzi. Atamvera pompano. Nanga tiname pandale sitimana matamvera pompano kuti yonde ndeti talandire kaya. Takwira ndinatulandire zibobo opposition koma saponda kuita. Koma uyaziya nkulabu. Kondowe upole moto. Ana wasaende kuwili tikhale limodzi ku opposition. Koma no anthu iniyo kunena chilungamo. Inu simwana madzi ino yoto. Let's be honest abota. Frank Mwenefumbo. Yes. Enoch Chihana. Apo mwana madzi? Okay, ndikuuze izi Sam. Nthawi imene uzapeze Frank ndi Enoch ayima pamozi akupasana moni akusekererana ndi pamene uzaziwe kuti mundale chidani mulibe. Mundale situsungirana mangawa. Ine ndi chikhulupiriro kuti Enoch ndi Frank ndi munthu mmodzi. Yes, they might have different political ideas. Komano cholinga chathu ife amene tili ku opposition ndi chimodzi. Ndi chimodzi. Ndathokoza kwambiri. Yeah. Ndayamika kwambiri atsogolera. Ziko kwambiri. Ziko kwambiri. Ena ndi awa opposition. Yeah. Amene ndimekeza nawo panowa ndi atsogolere kuchokera chipani cha Afford komanso chipani cha NDP. NDP ndi chipani cha Frank Mwenefumbo ndipo iwowa ndi mtsogoleri kumeneko pamene Afford mtsogoleri ndi Enoch Kamzingeni chakufa Chihana. Tikhale nthuti kucheza ndi awiri atatu pano cholinga nchonena kuti tilondoloze komanso timve kuti kodi kuno akudzatani komanso kodi
nchifukwa chani akutero makamaka kuchipena choka koso kodi ati bwanji nangano tsogolo la dziko alikuona motani saivale kuona kuti muno mdziko muno muli zipani zosiyanasiyana konse muna atsogoleri osiyanasiyana koma kwambiri anthu amenena kuti adziona Malawi koma osati kuona dzipani. Musunde chapa amama ndimafuna kuti tili pa wireless ya Times koma so tili pa kanema wa Times ndi mati muyangane kumeneko kuti Malawi akuoneni bwinobwino maimponera dzina lija bwinobwino. Ine ndine Victoria Greenwell Mponera, second vice president wa UDF. Tabwera kuno lero monga ngati anzathu amene akupanga convention yawo iwonso tidayitana adabwera kwathu ndiponso kupyolera pamenepo ndi ndi regional governor anga ndi timu yanga imene ina ikubwera ili panjapa awawa a UTM kwa ifeyo timaona kuti ndi azukulu athu suka ife mwana wathu ndi azukulu mwana wathu ndi DPP ndamene tidabala ife adachoka mu UDF UDF mwana wathu ndi DPP mwana wawo ndi ndani ndi UTM nde ine ndi zizukulu zanga siningazisiye zoka moti UTM ndi mnadzukulu ndi adzukulu anga nde inu nanga makolo ndi kuti makolo athu mwachoka kuti ifeyo kumene tinachokera ku matipate makolo athu ni matipate tutapanga referendum aliyense adasankha chani adasankha chipani chimene amponera osamankhula mwandale ndikuyankhula mwandale bwanji mesa mwana kuti DPP ni mwana wa UTM ni mdzukulu ndi mdzukulu inu mayanu ni ndani ine mai anga tu ndi matipate aya ndi amene adali mai wanga amponera ni Malawi Congress party UDF ndacho Congress party UDF sinachoke Congress party koma dziko lonse la Malawi tinali mu one party system sikuti UDF inachoka mu Malawi Congress party hayi tinali ulamuliro wa chipani chimodzi nde wina aliyense amene anali Malawi muno nde kuti anali mkulu limenero ndi Dr. Hastings Kamuzubanda ndamene anali president wa Malawi secretary general adalinda ndipo rest in peace secretary general adalinda secretary general wawo adali Bakiri Murusi wa UDF ndiye wina atanena kuti UDF ndi makulu awo ni Congress walakwitsa ndikonzonena kuti ayi sikholo lathu suka nthawi imene yoyo anali okha muluziwo ndamene anali achani a secretary general sikuti tonse tinali imene muchayi ena tikangokhala ngati anthu koma president wathu anali Dr. Banda kuyankhula ku mudziya tuyankhula ngati second vice president wa chipani ndikuyankhula ngati second vice president wa chipani ndikuyankhula kuti ifeyo awawa amene ndabwerera lero ndazukulu wanga ndi nkhani imene ili pano lero tikulongosola chibale chimene chichi chibale chimene chichi inuyo tichomveka nchomveka kuti inu mwana kuti UTM ndi azukulu wanga chifukwa kuti UTM idachokera ku DPP mutero DPP idachokera ku UDF simutero mutere pompo musadifuse zambiri simuli fair iya ndili fair mutere pompo ndili fair inu idachokera ku Congress tinachokera kuchani ku Congress aliyense ndikuti anachokera ku Congress suka tinali one party system mwandimvetsa pamene popo wina aliyense amene ali Malawi muno nthawi imene yoyo kunali one party system ndekuti wina aliyense Malawi anachokera kumeneko ndiye kupezeka wanu kunoko mwatenga ndalitso kwa mtsogoleri wa chipani chanu ndatenga ndalitso monga ngati ine second vice president sindingangobwera iyayi osandiuza kalata imafikira kwa SG SG amauza bwana kuti pabwera chani pano kalata ya invitation iya ipitani nawonso sadabwera nde chifukwa ife tabwera pano ndi regional governor langa amenewo mukugwira ntchito limodzi ndi UTM aliyense ali ndi chipani chake zogwira limodzi zozioneka mtsogolo mtsogolo koma ndabwera ngati azukulu chimene tabwerera pano koma mukakhala kumene kuku simmanena kuti aya mwina tithogwesho ndi awa pamenepo sidafike simdayambo kambirana sidayambo kambirana pamenepo koma tsogolo lilipo
tsogolo lilipo lakuti we can take this Malawi bwinobwino palibe chosatheka. Uzothekaso kuchita ubaleso ndi makolo anu ere? Ifeyo ngati a UDF munamva tsogolero wanga ananena kuti ine sindikhala munkhwapa ya munthu. Ife tikutsogola ngati UDF wotifuna abwere kuti kumbuyo kwathu. Wotifuna abwere kumbuyo kwathu. Kuno mwangubwera ngati ndabwera ngati mdzukulu. Sikuti mufuna kuti ndabwera ngati adzukulu anga. Pachitumbuka kuti nivavikirire ningawadekanga veka yayi. Chabwino. Mugwira bwanji ntchito pa ground? Ife tutakonzekera ndipo ndemuona kuti kwani UDF ija yadzuka tigwira ntchito ndi president wa Chinyamata wakuti day and night sagona alibe zocheza ndi munthu wa mphamvu zace ndipo nde athamanga nanunso muonaso nokha tikati tiyankhule zambiri tiona ngati kapena tikuguna mizani koma inu nokha mzani enati kuti mayimponera ajankanena zoona sitili mocheza tabwera ndi mkokomo. Anthu ena amanena kuti UDF mudalikale mudatha UDF idatha sinathe chidangokhala ni salumwa vala ine ndikupezeka bwanji komanso salu yakuti yokunkhira ukunga makudzonga mwana salu yanga ndi yanyuwani uchitokunga salu palibe zokunkha mukundiona amene ndathenera apa ndikuoneka bwa ndikuoneka kuti ndavala zakale zochita kutola chipani changa nchopuma champhamvu mukumonanso regional governor wanga amene akuonekera pa ndiye muli ndi mawu ndiponso ine amene ndikuonekera pa ndikuoneka ngati ndili kunja kwa boma mmene mukundionera. Musathe mawu andikutha mawu ndiyenda kukuzani kunyadira dziko langa pamawa tidzaona inunso mwene make mwasintha zosintha inu mugwedeza mutu zosintha mutu inu andaletu simuchedo sintha. Ine ndine regional governor wa chipani cha UDF kuvipsa region kuno mene naambira 1992 sinagwedezekepo mpaka ndili pano ndiye ndikasinthe lero palibe avipi angaso kuchokera 92 mpaka pano ndiyakasuthe lero mikoko yogona ya UDF misisi kuti inu yomwe maimanji pachammakhala kwamkulu ndikudziwa lili mwaimandinji sindamvepo kuti ayi ndikafuna ndalama chibwino ndiphike nsima ndigulitse ipezeka koma besi ndingakukhulupirira ndifa andale ndikhulupirireni achimwene simchedo kusintha takhala tili kunja tikanabalalika nthawi imeneyi takhala zaka zili kunja takhala zaka zinga koma sibwanji sitinabalalike ine ndimachokera ku Mzimba koma ndimapezekabe munzuzumo muno pali zosintha pamene muonera tamanga mawaya takunga ifeyo tanyamuka mudzadabwaso ine ndiye mawa tikadzabva kuti president wanu wana kuti pacha ndati sinkhakumbuya kwa munthu president wathuyo ifeyo tikutenga chichewa chimene wanena panopa za mawa ife sitinganenere president yani koma ifeyo tupita chitsogolo sitikubwera mbuyo. President wathuyo sapanga zinthu pa yekha timakhala round table nkugwirizana ifeyo tipita ngati UDF patoka sitibereka munthu abwere kumbuyo ife patsogolo. Munthu atapita kwa mkanda kunchinje kapena wina wanyamuka nkupita kwa Chilo Matambe kukasungu wina so kapena nkunyamuka nkupita kuhewe kurumpi wina nkunyamuka kupita kunamwera kumangoji kuchiponda uko akayipeza UDF akayipeza konse makona folo ine ndimachokera mmene mwachulamo tukuza ine sindimachokera ukalonga ine ndilo ukalonga nili Nyagwebe Nyamnyirenda kukasowa nde mukufuna undiuza chani nde kwathu ku village conscious yano ili comfortable kuti mwapezeka pamalo ano a UTM ndipo I'm very happy ndipo ndikusangalala kuti ndabwera kwa Zukulu musayankhe futhi muli pakanema kapena kuti akuvale pa wireless no conscious yano ikukuvomereza ndivomereza kukhala malo ano comfortable kwambiri ndafika nyumba mwanga umu paibe yodandaulisa kuzaona Zukulu mwati nzikaona Zukulu anga mapasana mboni ana Zukulu kwambiri Kaliati she's a friend good friend
best friend. kukhale chisankho kumasankha kumene kukwa ma MP kudzapeza kuti apa pali wa UDF apa pali wa UTM simudzachita jenkha Ayi. Amene atawine zisankho kuyenda kuzalolerana. sikuzakhala kung'ambirana uniform kuti ndipo simuona zimenezo ndale zimene zidapita. Democracy imene. Ndale zidapita zomenyana. Democracy sitimanga. Ndale za ufulu zimene tikuzidziwa ife. Sizokokana. Sizokokana ayi. Amene watenga mwayi umene wa MP. Sogoleri yemwe. Nditsogoleri. ndathokoza ndiye mwana kuti mukhoza kulolera kuti mukaphike sima mkupeza ndalama kuti mukhalebe mchipani cha UDF osati kugulidwa ayi ndizigulidwa ndifuna chani ndathokoza second vice president ndathokoza kwambiri zikomo kwambiri by the way mwakhalapo kuli bena ena alipo ntchito za munthu mukuduruza atu iya ntchito za munthu amayimponera mukuduruza atu ayi ntchito za munthu mukanichotsa panopo ineyo ndikuti ayi ntchito za munthu zimamchita umonso tundi mmene zilili mu mzinda wa Nzuzu pamene chipani cha UTM chikuchitisa masankho audindo.